Moleko kene motseng wa Matlatsane ha eso ga utlwa ka meriri e tsane se fitlhile thokolosi ya le dinyane a o laola kgaitsedi ya ntsane mama ya ngwalo ya ngwana bontsane tsang le bone ba lenga mo malefetsane thokolosi mathaka ka bona petsane e ba le ya ngwana mophatong wa ditjejane tjejane simme thokolosi le mokgashane bitsa mosuo ba le setselane thuntunyana bana ha bo malefane a ke a tolela masagodi tjenyane jwale ho ena fakwa tsama fafatsane ya ba go pakela thotho motintinyane go semolo ya e hlaba ka monkgwane mmammo ya etsisa mmadiepetsane a iphetola sa mathunthebe sotsenyane wa sepela jwa itjena ga kgadi wa sellwane moloi o thobile a sa hlapa gopane nyame mogong a pepile le gabunyane ngwana yo o motsitse ga moletsane bana ba mo ba kula ba tshwere ke letsenyane ba tsholla ba sa nwa mohalakane boloi bo teng motseng wa Matlatsane ebile bo tlhotse dithapelo tsa majakane boloi ba mo bo bapile le bahatolwane moloi ka dikgapane ba mo hotetsa ba re ba batla ho hotetsa botintsane mmamo ya o sentse lelapa la ha bontsane le mme mamo ya wa loya ke re la phela lapa la Tlhakoneng motsekile mosadi ba hatsela ke bone ba tsekisana mokgahla koko la kgomo e ntsho thopolla dikoma ke bone ba le apara ba le hlanoletse moshangana weso motaundau di a goga tong o nna moshangana beso tong ho nna re bope tšhelete ga maleta gauteng maboneng ke le teng ke le siko moshangana beso ba se bui ka gona nna ke dula godimo magalla kwana theba se o tlhaba se a duma ke boswa ke mogela jobo namane e tshehla we huta Let's